Онно түөлбэлэри иһин билэн тахалларыгар үлэлиибит сап. Холобура бу Кыдана Игнатьева дизайнынан оҥоһуллубута. Манна Чурапчы достопримечательностара ин уруһуйдаммыттар. Выпускниктарбыт олороллор, Наташка олорор, Романовалар олороллор, тикиннэр активнайдар, уонна тикиннэр тута олороллор кыргыттар. Даша барабыт самый биир оҕо өйдөбүлүгэр Ильинична маны партията туран өйдөбөт болоҕобут да. Ол иккини бу именно Ил Дарханы төрөппүт ийэ диэн. Онтон тисиэннэрэ, семьята, оннотон ийэ диэн бу баалар диэн бэйэбит кыргыттарбыт тоҕолор. Уһуйааммыт төрөөбүт күнүнэн. Сегодня день у нас особый. У садика родного юбилей. Сегодня дети все готовы встречать желаннейших гостей. Детский сад – страна веселья, детство светлого страна. Поздравляем с юбилеем! Громко скажем мы «Ура!» Today is a day of lovely meetings. Today is a day of special greetings. Kindergarten, happy birthday to you and wish you endless happiness. On this special day, we wish you good luck, success, hope and health. Бүгүҥҥү тэрээһиммит саҕаламмытынан Оройуон Сэбиэтин норуоттарын депутаттарынан, исполкомнарын уурааҕынан Саха СССР доруобуйатын харыстабылын чэрчитинэн Чурапчы сэлиэнньэтигэр сүрбэ миэстэлээх дьааһыла аһыллар. Сэбиэдиссэйинэн Кузьмина Чиркоева Фаина Никитьевна ананар. Кини 1961 сылтан 68 сылга дылы үлэлээбитэ. 1966 сыллаахха өбө биэс миэстэлээх үс нүөмэрдээх детсадка суруйар. Балаҕан ыйын алта күнүгэр 1966 сыллаахтан 171 нүөмэрдээх ураахха олоҕуран сэбиэдиссэйинэн Мохначевская Марфа Васильевна 1966-тан 1971 сылга дылы үлэлиир. Федорова Матрена Семеновна 1971 сылтан 1983 сылга диэри үлэлиир. 1981 сыллаахха иккис нүөмэрдээх дьааһыла сад уонна үһүс нүөмэрдээх детсад холбоһон 65 миэстэлээх уһуйаан саастаах оҕолор дьааһыла саадтарыгар уларыйар. Решение исполкома Чурапчинского районного совета народных депутатов от 25 июня 1981 года. Сэбиэдиссэйинэн 1983-86 сылларга Корякина Мария Николаевна үлэлиир. 1997 сылга улуус баһылыгын 1997 сыл бэс ыйын 31 күнүгэр 331 нүөмэрдээх уурааҕынан 100 миэстэлээх Улукка дьааһыла саад. Улукка детсад диэн уларыйар. 2000 сылларга үтүө дьыала чэрчитинэн икки саҥа дьиэ үлэҕэ киирэр. Сахалыы тыыны киллэрэн уһуйаан дизайна ис хоһооно өбүгэбит үөрэҕигэр, кини сиэригэр-туомугар, культуратыгар олоҕурар. 2003 сылтан этносемиотика как фактор развития этничной культуры ребенка диэн проегынан республиканскай инновационнай площадка статуһун ылан уһун кэмнэргэ инновационнай үлэлииллэр. 2090 үөрэх дьылыттан күн бүгүнүгэр диэри Чурапчы нэһилиэгин уһуйааннарын «Лучший детский сад» көрүү күрэҕин хас да сыллаах кыайыылаахтара. Үс сыл иһигэр сылын ахсын көтүппэккэ киирэр чулуу үлэлээхтэр ахсааннарыттан мэлдьитин түспэт. 2015 сылтан саҕалаан, уһуйаан дьиэлэрэ аварийнай турукка киирэн түһэллэр, уһуйаан араас тэрилтэлэринэн үлэлиир. Киин библиотека, аҕыс кырыылаах куйаар, ЗАГСа дьиэлэрин оҥостон капитальнай ремонт, сылытыы, дизайн сыралаах үлэлэрин ыытан көһүү оҥостуу, салҕыы сайдыы сыллара ааһаллар. 2014-15 сылтан «Мы за чистое село» социальный проект автордара, республиканскай инновационнай площадка чэрчилэринэн тоҕус эйгэ, одаренный ребенок, полилингвальный детский сад, ассоциированные школы ЮНЕСКО кандидаттара буолан араас проектарга кимиилээхтик үлэлииллэр, элбэх конкурстарга, дьаһалларга кытталлар. 2014-15 сылларга Василия Яковлева 19 нүөмэрдээх аадырыһыгар саҥа молодежнай бөһүөлэккэ уһуйаан аһыллар. Норуот күүһүнэн тутуу ыытыллан саҥа уһуйаан дьэндэйэр, барыта сэттэ бөлөх үлэлиир. 1987 сыллааҕынан Иванова Екатерина Семеновна үлэтин саҕалыыр. Биэс уон сүүрбэ биэһэн сыл анараа өттүгэр уһуйааммытын хайыһан көрдөхпүнэ, кэнниттэн хайыһан көрдөхпүнэ, ханаан анааран көрдөххө, биһиги улыбкабыт историятыттан ордук киэн туттабыт. Бүгүҥҥү күҥҥэ биһиги манна бары бэриниилээх уонна суох соҕотох манна үлэлээт үс сылларбыт тухары 60 сылы быһа соҕус соҕотох барыахпыт улыбка буолар. Төһөлөөх элбэх үлэһит улукка уһуйааммыт оскуолатын билэн ааспыта буолуой. Сүүһүнэн выпускниктар, төрөппүттэр, тыһыынчанан дьаһаллар, идеялар уонна проекттар олоххо киирбиттэрэ буолуой. Тааханы долгуйа барбыта. Мөлүйүөнүнэн дьоллоох түгэннэр, мунчаарылар да бааллара, уустук да, үөрүүлээх да түгэннэр. Так, бүгүн биһиги бу үс этээстээх наһаа үчүгэй дьиэҕэ, дыбарыаска киирэн тураммыт, хас күн аайы инникигэ эрэллээх иитээччилэр, дьоллоох харахтаах иитиллээччилэр кинилэри көрдөхпүнэ, биһи өссө күүскэ үлэлиэхпитин баҕарабыт. Ситиһиибит үрдүккэ биһигини кынаттыыр. Онон бүгүн этэн туран, хас биирдиигит манна кэлбит ыалдьыт бу дьиэ баар буоларыгар иһи кылааска киирбитэ. Эһиги күрэххэ сылааһын укпуккут. Хас биирдиигит кыһаллыбыта. Ол курдук 25 сылы быһа кэтэһэммит, туруорсаммыт, бу үлүгэрдээх үчүгэй дьиэ киирэн, төрүттэ, хорута, халгын тиийбэккэ олоруччу бүгүн наһаа үчүгэйдик үөрэммит, дьоллономмут. Так, онон бүгүн эһиэхэҕэ барыгытыгар, үлэһиттэргэ, биһи салайааччыларбытыгар, оҕолорго, төрөппүттэргэ, выпускниктарга хас биирдиигитигэр дириҥ махталбытын тиэрдэбит уонна дьолу баҕарабыт. Бу биһиги билигин хас биирдиибит тус-туспа дьылҕалаах дьоммут, тус-туспа олохтоохпут, Хас биирдиибит бары туспа көрүүлээх, истиилээх, үрдээх итиһиилээх дьоммут. Ол гынан баран, бука барыбытын холбуур, үрдээх инникигэ кэскиллээх, күүстээх улыкка диэн улаханнаахай механизм. Кини бүгүн 60 сааһын туолла. Уонна бүгүн холобура ити выпускниктары, төрөппүттэри социальный поддержка барытын ааттаан тураммын, бүгүн биһиги испитигэр манна кэлэн биһиги аччык буолан олороллоруттан бэйэбит выпускниктарбыт Юра Косецкай, Юрий Павлович Косецкай, Катя ой, Корнилова, Екатерина Ивановна, билигин Егорова диэн түөрт оҕолоох ийэ буолан олорор. Улууспут инникити халайса, дьаһайса олороллоруттан халайааччы быһыытынан киэн туттабын. Эһигини иитээччилэргит, эһигини АППО-даргыт, үлэһиттэргит, эһиэхэ бэбитимини биэрбит Наталья Трофимовнаҕа көрөн олорор уонна эһигини кытта тэбис-тэҥҥэ үөрэр, махтанар. Уһуйааммыт 60 сыллаах бриллиантовай диэн ааттыыбыт, 60 сыл бриллиантовай эбит. Туох ситиһиилэрдээх хайдах көрсөбүтчэн. Биһи көрсөбүт 273 оҕолоох, 519 төрөппүттээх, 75 үлэһиттээх, онтон 38-һа биир үлэһит. Уонна орто хааспыт 34 сааһынан бүгүн эһигини көрсө уруйдуу айхаллыы олоробут. Эһи историяны батын кэпсээтилэр, онон буолла билигин бу юбилейи көрсөр биһиги туох ситиһиилээхпитий диэн аҕайа брендовай пууннарга тохтоон аахпын баҕарабын. Лиҥкир тииттэн үүнэн-сайдан тахсан иһэрбит олугунан буолар, кэм ирдэбилинэн уларыйан, тупсан иһэр ураты эйгэбит. 2017 сыллаах сылтан бэттэх коллектив вариативнай, хас биирдии оҕо ис кыаҕын, талаанын кыра сааһыттан арыйан сайыннарарга, тулалыыр улахан дьону оҕо интэриэһин туһугар түмэргэ араас хайысхалаах үлэлэр ыытылла сылдьаллар. Бу хамсааһыны Анисия Иннокентьевна Беляева сүрдээх эрчимнээхтик, сүрдээх кэскиллээхтик хаҕалаан баран, быйылгаттан эдэр коллегатыгар Сардана Афанасьевна Михайловаҕа муоһатын туттарда. Методический үлэни. Так, ыра санаа оҥостон тэппитим курдук дьэ дьиэбит дьэндэйэн, билигин олох атын коллектив. Урукку олорбуппутун, урут да итиилэрдээх дип гынан ону үс бүгүл таһаараммыт, билигин итини хайыннаран, хас биирдии маан этэн ааспыттарын курдук хас биирдии группа билигин детсад иһинэн үлэлиир идэ диэн проекпытыгар идэни кыра эрдэхтэриттэн билиһиннэрии диэн бара турар. Ити маан эмэ өйдөөн истибиккит буолуо, хас биирдии группа биирдии ый биирдии группа олорор уонна атын группа ый аайы көһөн иһэр. Ол аата кылга кини эргиэн кэлиэхтээхтэр биир группаҕа. Онон сайдар эйгэ эмиэ байар, тупсар уонна оҕо интэриэһэ үрдээн улаатар дии санаатым. Уонна маҕан эмиэ экскурсия быһа ааспытым. Ити именно группа иһигэр оонньуур эйгэлэрин сыантардар диэн ааттыыбын. Дьикти сыантардары эдээстинэн таһааран оҕолор уже таһаачча оонньуур, таһаачча диэн буолуо көрүдүөргэ оонньуур, сайдар наһаа үчүгэй возможность баар буолла. Аны ол таһынан буолана эмиэ биир ТОПС диэн улахан консультативнай академиялаахпыт. Бу тугуй диэтэххэ тэҥҥэ оонньоо, биһигинниин сайдыахха. диэн проект олоххо киирэн үлэлиир. Бу именно оҕо хаҥатыгар уонна төрөөбүт тылынан чуолкайдык саҥарарыгар анаммыт проект буолар. Ити барыта бэйэтин наһаа билим проблема буолла бүтүн республика үрдүнэн оҕо хаҥата мөлтөөһүнэн. Ону балааннаатым билим педагогтарбыт ресурснай педагогтар сыамтырдарын тэрийдибит. Онтон үлэлэрэ-хамнастара өссө иннигэр турар, өссө көстөн, биллэн иһиэҕэ диэн. Аха. Брендированияҕа кэккэ үлэ ыытыллан маннык ураты өрүттэрбитин өссө улааттыыбын. Это мааны миттер республика одаренный ребенок, Полингриальный детский сад проектыгар кыттаммыт, оҕолорбут ситиһиилэрэ коллектив үлэтин опыта Россия уонна аан дойдутааҕы таһымҥа тарҕаммыта презентацияҕа барыта көстөн иһэрэ буолуоҕа, этими хатылаабаппын. Аны медиадетский сад улыбка диэн Степан Лучкалаев тэхпитэ билигин сыыппара эйгэтигэр үлэлээн кэлбит киһи, билигин республика сыыппара күүскэ барда диэн, онон кыра хастаах оҕолорго маннык биһиги сыыппараны күүстээх күүскэ ыытан киллэрэн олоробут. Ол холобурунан холобура Россия үс төгүллээх республика кыайыылаах буоллубут. Россия таһымыгар «Жемчужины России» уонна Невскэй ассамблея кыайыылаахтара диэн бэлиэнэн бэлиэтэнэммит республиканы опыттарханан турар. Уоннаттан бастакы республиканскай педагогическай хахатуҥа лучшая команда анал номинация республика дошкольнай үөрэхтээн 100 сылыгар аналлаах региональный научной практической конференцияҕа современные вызовы дошкольного образования и цифровизации диэн улахан Россия таһымнаах сессияны иилээн саҕалаан ыыппыппытын эмиэ бэйэбит ситиһиибит курдук сыаналанабыт. Цифровизацияҕа ылсыбыппыт биир түмүгүнэн буолар технопарк Якутии резиденинэн буоларбыт уонна бу аҕыйах хонуктааҕыта автономнай некоммерческай организация эбии үөрэхтээһиҥҥэ Центры инновационных практик диэн Минюс регистрациятын ааһаммыт устааппытын ылбыппыт эмиэ биир улахан ситиһиибитинэн ааҕабыт. Бүгүн Степан Точка туттарарбытын көрүҥҥэ. Өйүүр, өйдүүр уонна үрдэ сэҥээрэн ханнык баҕара үлэ сэҥээриилээх буоллаҕына, ханнык баҕара үлэ поддержкалаах буоллаҕына хайдар диэн туран биһиги салайааччыбытыгар Юрий Павловичка эмиэ махтал буолбутун туттарыттын баҕарабыт. Төгүрүнэн убаастабыллаах Екатерина Семеновна Убаастабыллаах бүгүн биһиги Чурапчыбыт улууһун килбэйэр киинигэр Чурапчы нэһилиэгэр турар кулуупка уһуйаан бары коллектива, иитиллээччилэрэ, ветераннар, Чурапчы нэһилиэгин олохтоохторо барыгытын бүгүҥҥү бу юбилейдаах күнүнэн 60 сааһынан итиитик истиҥник Чурапчы улууһа районун муниципальнай тэриллии дьаһалтатын уонна тус бэйэм ааппыттан уонна иитиллээччи икки уолум аатыттан итии истиҥ эҕэрдэбин тиэрдэбин. Кырдьык даҕаны бүгүн кэлэн көрө сылдьан оннортон маннык буолбута буолуо диэн олох испэр ким биир хэрэйэр этим. Бүгүн биһиги улууспут уһуйааннара кырдьык Федосия Васильевна этэн аһарбытын курдук хас биирдии уһуйааммыт бэйэтэ туспа ураты хайысхалардаах. Ол курдук холобура бүгүн биһиги бу кэрийэ сылдьар быыбар бириэмэлэрэ сылдьан киһи десантага киирэ бары бэйэлэрэ ханнык эрэ пилотнай проекта, ханнык хайа эрэ өттүтүгэр болҕомто ууран, үрдэ үчүгэйдик уосанан оҕо иитиитигэр үлэлии-хамсыы сылдьаллара диэн олус диэн киһини үөрдэр уонна астыннарар диэн. Бүгүн бу уһуйааҥҥа тын маарын этэн аһарбыттарын курдук үрдэ улаханнык долгуйан тураммын киирдим. Бу уһуйаан тутуллуутугар оттон манна Екатерина Семеновналыын күүстээх үлэ-хамнас, ыксал быыһыгар, ол быыһыгар сорох моменнарбыт табыллыбат курдук буолаллар. Киирэн кэпсэтии боппуруостара мечта бөҕөтө бастакы. Проектын ол тэннэ фонтанна айан этэ туора истиэнэнэн сүүрэн түһэр уулаах туохта оҥкото буох буолбутуттан Екатерина Семеновна хомойбута бу харахпа бу билин да баар курдук туохтар проектор уларыйыылара буолбуттарыгар ол да буоллар холобура бу дьаныһан туран уонна бүгүн коллектив уонна тумусунан Чурапчы улууһун бу халалтата бу бүгүн үөрэх управлениета бары көмөлөөн бары күүс көрүлээн Бүгүн хайдахтаах курдук үчүгэй дьол уйатын биһи оҕолорбутугар бэлэхтээтибит диэн. Маны киһи бу киирэн иһэн бастакы этээстэн хайысхаларынан көрөн бу дойдуга бэриниилээх буолуу, иккис этээс бу аан дойдуну билии, үөрэх эйгэтигэр билиигэ угуйуу, онтон бу үһүс этээс инновация, бу хайдыы диэн, бу наука диэн, бу курдук арааран оҥорбуккут бу биһиги хайдахтаах курдук оҕолорбут уже үлэлии үөрэнэн дойдуга бэриниилээх буолан үөскээн таххалларыгар бу сылдьар диэммин мин бүгүн олох аһаҕастык этиэхпин наада диэн. Бу маны биһиги улуус салалтата, бүгүн үөрэх управлениета республика үрдүнэн тархатыы боппуруостарыгар киэҥник буомнук үлэлиэхтээхпит диэммин бүгүн ыҥырыахпын баарабын. Дьон үлэтэ сыаналаныахтаах уонна бүгүн биһи хаам улахан болҕомтобут диэн иитиигэ диэн. Бэйэһэ бу Ил Түмэн депутаттарыгар анал туһаайыытыгар биһи республикабыт Ил Дархана бу бэйэтин этиилэригэр одаренные дети диэн бу ыччаты иитэн таһаарыы боппуруостарын балысханнык хайда турар үүнэ турар олоххо биһи тэҥник барыахтаахпыт диэн. Ол гынан баран бу төрүт культурабытын, төрүт тылбытын, төрүт сайдыыбытын, искусствобытын илдьэ сылдьыахтаахпыт диэбиппит. Бу биһиги Чурапчыбыт улууһун бары уһуйааннарыгар баар уонна биир уол кэрэ бэлиэтинэн буолар бу бүгүн Улубка десант диэн. Уонна олус диэн үөрэбин бүгүн биһиги манна киирэ сылдьан коллективы харахтара умайа сылдьаллара, эдэрдэрэ уонна бэйэлэрэ баҕалаахтара уонна бу оҕо иитиитигэр бэйэлэрин көрүүлэрин угуйан киллэрэ сылдьаллара. Мин олус интэриэһиргээтим бу логопед үлэтин. Бу сахалыы логопед диэн сүрдээх ыарахан үлэ диэн диэххэ наада. Бу оҕону иитиигэ сахалыы өссө курдук иитэн бу тылын көннөрүү боппуруостарыгар үлэлээһин диэн бу сүрдээх улахан хайысха диэн этиэххэ наада. Оннуттан хас биирдии ити психолог хоһуттан хаҕалаан бүгүн осанан хайдыы барбыта Юрий Павлович оттон тугун көтөрө наар техническэй өттү көтөрө бу аһылыктара маннык кэлэр диэн аны бу таһайыттан хаарга буккуллан кэлэн баран сушилкалара кытта тиийэ бар диэн дьэ бу хайдыы диэн Онон да мин бүгүн олус диэн олох ис дууһабыттан үөрэн тураммын эһиэхэ олох хас биирдиигитигэр бу манна үлэлээн ааспыт ветераннарга, иитээччилэргэ, бүгүн үлэлии сылдьар педколлективка барыгытыгар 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 улахан махталбын биллэриэхпин этиэхпин баҕарабын диэн. Уонна билигин биһиги Улуус салалтата уонна Төйүрэ управлениета бу иитии киинигэр эмиэ үрдэ улахан болҕомто уураммыт үлэни-хамнаһы ыытаргыттан былааннаах үлэлэри ыытарга былааннанабыт диэн ол курдук билигин биһиэхэ грантовай поддержкалар диэн бу кыайыыларым информация ыыттардым көрөн бараммын көрөн этэбэ ону барытын анаан өйдүө буолпун диэн ол курдук элбэх кыайыылаах бу ЮНЕСКО-ттан хаҕалаан ити араас номинациялара бу робототехникаҕа бу оҕолору туох киинигэр аны барыта кылаастары бары тус туһунан ааттаахтар бүгүн оҕолор бу хайдыы оҕолор биир ый буола буола бурдук уларытан миэстэлэрин уларытан иһэн бу оҕо бэйэтин бу десантын иккис дьиэтин курдаһыныахтаах бу бэйэтэ уют оҕоҕо тэриллэринни гынан ити иитигэ хаамай хөптөөх хайысха диэмэ бүгүн бэлиэтии көрдүм диэн онон дьэ Билигин биһиги дьэ улуус салалтата бары уһуйааннарбыт материально-техническэй базалара оҕо именно иитиитигэр хайдыытыгар улахан болҕомто ууруохтаахпыт диэн бүгүн өйдөбүллээхпин. Бүгүн биһи Чурапчыбыт нэһилиэгэр бар детсадтарбытын мас детсадтан таас условияларын тупсарыгар таас дьиэлэргэ киллэрии боппуруостара бүгүн үрдэ элбэх оннук детсадтардаахпыт. Холобура Чурапчыбыт киинин ылан көрөр буоллахпытына Кыталык, Кэскил уонна Чураанчык десанттар эмиэ бу курдук күндэ үчүгэй дьиэҕэ-уокка дыбарыаска киирэннэр үлэлиэхтээхтэр, хамсаныахтаахтар уонна онтон сайдан үүнэн тахсыахтаахтар диэн. Онон дьэ үлэлииргэ барыгытын түмсүүгэ ыҥырабын. Бары биир буолуоххайын, бары үлэлиэххэйин, уонатын бүгүн түгэнинэн туһанан манна баарга барыгытыгар коллективка Екатерина Семеновнаҕа бу бүгүн манна мустан олорор ыалдьыттарга барыгытын улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Ол курдук бу ахсынньы 12 чыһылатыгар буолан ааспыт улуус аҕа баһылыгын талыы быыбарыгар миэхэ эрэлгитин, итэҕэлгитин, өйөбүлгүтүн биэрэҥҥит улуус баһылыгынан оҥоһуҥкутугар мин хүндэ улахан ис сүрэхпиттэн махталбын тиэрдэбин уонна бу эһиги итэҕэлгитин түһэн биэрбэт гына маны эппиэтинэс оҥостоммун туох баар күүспүн-уохпун, өйбүн-санаабын муспут уопуппун барытын түмэн туран эһигини кытта бииргэ үлэлииргэ бэлэммин диэн андаҕайабын. Аны доруобай буолун, дьоллоох буолун, оҕолорбут куруутун үөрүүгэ, сырдыкка, таллааҥҥа, эйэҕэ сырыттынар диэн баҕабын тиэрдэбин. Дьоллоох буолун! Чурапчы улууһун оройуонун аатыттан уон тыһыынчалаах сертификат туттарыллар Оҕо сайдар киинин улуукка уһуйаан Прасковья Ильинична Борисова аатынан уһуйааҥҥа уон тыһыынчалаах сертификат. Эҕэрдэ, эҕэрдэ хуттаатына манна. Уонна Екатерина туох баар убаастабылы, тыктабылы биллэрэн туран эйиэхэ улуус аатыттан улуус мунньаҕын депутаттарын председателин аатыттан уонна бу улуус аҕа баһылыгын аатыттан эйиэхэ эҕэрдэ уруһуйун туттарабын көҥүллээх. Удостоверение к знаку отличия за добросовестный труд награждается Монастырева Оксана Егоровна. Награждается почетной грамотой муниципального образования Чурапчинский улус район Филиппова Марьяна Анатольевна. Почетная грамота постановлением главы муниципального образования Чурапчинский ЛУЗ награждается Родионова Татьяна Семеновна. Артемьева Светлана Васильевна. Савина Мария Петровна. Убаастабыллаах Екатерина Семеновна, убаастабыллаах коллегалар, уонна бу биир юбилейдаах эһиги киэн туттар уһуйааммыт коллектива, төрөппүттэр, кырачаан иитиллээччилэрэ. Эһигитини кычы бу дьоро юбилейдаах күнүнэн улуус депутаттарын аатыттан итистинник эҕэрдэлиибин. Эһиги уһуйааннарбыт, улууспут уһуйааннара олус олус Чурапчыбыт улууһун хайдыытыгар наһаа улахан кылааттаахтар. Ол кылааттара таба коллективтар үлэлэрин иһэтэ да барбат. Ону аахтахпытына ылай тыһыынчанан тахсар списоктаах үтүө дьыалалар, общественнай үлэлэр, улахан ситиһиилэр баар буолуохтара. Мин этиэм этэ бу биһиги уһуйааннарбыт кыра биһиги күндү дьоммутугар бэйэлэрин ийэлии сылаас сыһыаннарынан сүрэхтэрин ууран туран истиҥ үлэлэригэр олус истиҥник сыһыаннаһар буоланнар бу дьэ биһиги инники сайдыахтаах инники будущий гражданиннарбытын диэххэ нууччалыы инники гражданнарбытын дьэ иитэн таһаараллар. Ити үлэ үрдээх сүҥкэн улахан суолталаах уонна киһи тута көрбөт эрээри ити бэйэтэ олох сырдык, ауралаах, сырдык үөһэттэн айдарыылаах, ытык соруктардаах. Онон бу биһиги төрөппүттэр өйдүүбүт. Ол эттэххэ, кыра киһигин детсадка илдьибэтэххинэ то кини именно бу обществоҕа араас бу манна холобура билигин наһаа үчүгэйдик центр развития ребенка диэн олох сөрү сөпкө этэллэр. Оннук курдук биһи оҕолорбут дьэ именно айдан инэн тахсан иһэр бу кыһалара буолар. Биһиги Чурапчыларга бу кэнники кэмҥэ таас детсадтары тутаммыт, школа саадтары тутаммыт, базабытын балачча бу хайысхаҕа күүһүрдүбүт, таһымнаатыбыт. Ол барыта бу коллектив үлэтигэр эмиэ үрдээҕин көстөр. Нэһилиэнньэ уонна бу олохтоохтор, чуолаан төрөппүттэр общественнай активностарыгар, үлэлэригэр хамнастарыгар эмиэ көстөр. Онон барыта үүнүү-сайдыы туһугар баран иһэр буолла дии. Онон бу холобура улыбка детсад этэр буоллаха кырдьык Улыбка детсад бүгүн бриллиантовай юбилейгыт маннык мен санаан көрдөхпүнэ ровно эбит. Бриллиант диэн там техническэй киһи быһыытынан этэрим быһыытынан углерод сытан-сытан өр дэлби күүрэн хааран туох буолан тахсар буолла дии кристалл буолан тахсар. Аны ол кристалл хаһан да алдьаммат, аны сүрдээх күлүмүрдэс, аны ыллаҕына агранкаланнаҕына вообще сыаната үрдүү турар. Онон холобура дьэ бу бриллиантовай туох хайдахтаах холлук условия үлэлээбитин төбө билэр буолан Аны бадаран ортото диэби курдук үрдээх кыараҕас мин икки оҕом манна сылдьыбыта билэбин. Онон онтон аны дьэ бу үйэбит хайдан саҥа Россия саҥа программалара олоххо киирэннэр бу маннык наһаа үчүгэй Ханна даҕаны илин эҥэргэ точно суох. Бу туохха Дальнай Востокка эмиэ туох буолуохтаах диэн бэйэтин үлэтинэн хамнаһына эбитэ. Онон наһаа үчүгэй база бар. Бу база киирээт даҕаны киһи олох наһаа үчүгэйдик олох дьиэлии туттан-хаптан Именно оҕо кэлэн баран манна дьиэтин курдук киирэр эбит аантан. Мин ону бэлиэтии көрдүм. Ханна эрэ детсадка кэлэр туох эрэ маннык тэрилтэҕэ кэлэр курдук буолбатах. Бэйэтэ дьиэтигэр, наһаа үчүгэй бэйэтэ эйгэтигэр кэлэр, коридордар барыта туох баар барыта задействованнай, туох даҕаны формальнай сыһыан суох, манна творческай сыһыан баар. Ол барыта бэлиэтэнэн көрүллэр, онтон бу хайдах курдук концепциялаан Екатерина Семеновна миэхэ оо эттэн это биһи билэр типа IT-технология манна киллэрэ сатыырга эмиэ олох билэбин. Бастакы ютубтар, бастакы туохтар, онон бүгүн өссө төгүл мен махтаныахпын баҕарабын коллективка. Эһиги коллектив бэйэтэ хас биирдии специалиһа, баспытаатала, иитээччитэ бэйэтэ бриллиант. Эдэр дьоҥҥутун агранкалааҥҥыт эмиэ бриллиант оҥорор эбиккит. Бүгүн ити хас даҕаны бу иһиттибит үлэлэри, иитиигэ методическай үлэлэри. Онон дьэ Все бриллиантовый диэн улыбка, бриллиантовый улыбка диэбит курдук дьэ улахан инник ааты үгүөххүтүн сүгэр эбиккит диэн мин бэйэм аҕа быһыытынан истиҥник махтанабын. Коллегалар Екатерина Семеновна биһи коллегабыт уопсайынан уһуйааннар заведующайдара кытта активнайдар бу парламентаризм хайдыытыгар нэһилиэк да таһымыгар улуус да таһымыгар биһиэхэ сыалай икки депутаттаахпыт детсад заведующайдара нэһилиэккэ хас бары Икки, эмиэ икки. Итинник атын да нэһилиэктэргэ хайаата хабашып бары депутаттар диэбиппит. Онон Оксай улууспут инники хайдыытын, улууспут общественнай өйө-санаата, духовнаһа өрө тахсыытыгар детсад заведующайдара, детсад коллективтара наһаа биһиэхэ көмөлөһөллөр. Ол хайысханы дьэ кинилэр как паровоз диэх баар паровоз соһон бээлэрин дьэ бу туох сырдык өйдөрүнэн санааларынан илдьэн иһэллэр. Инньэ диэн туран бу коллегабар эҕэрдэ сурук уонна балкыс тыллаах суруйбутум сэлнэ дьэ өйдүү саныырыттын диэн манна буоллаҕына уустук эрээри сырдык аналлаах оҕо кутун араҥаччылыыр сайыннарар сорудахтаах үлэҕит куруук ситиһиилээх дьол кыыма дуйдаах буола турдун. Махтал эйиэхэ үтүө-мааны иитээччилэрбитигэр, махтал эйиэхэ Екатерина Семеновна олоҕун сайдыытын куруук түстэһэ, тэрийсэ сылдьаргар диэн тыллардаах, өссө да элбэх үтүө тыллардаах бары доруобай буолун, үлэҕэ хамнаска ситиһиилээх буолун, уонна ити Степан Анатольевич эппитин курдук, бу үлэни барытын сайыннаран, салгыы атын улуустарга, атын регионнарга хайаан да дьэ тиэхэйиҥ онтон хаама биһи мин эһиэхэ хаама дьэ тренер баҕа санаам диэн саха тылын харыстыырга саха тылын ыччаппытыгар тириэрдиигэ дьэ биһиги баһаалыста күүс-көмө буолун буола тураҕыт өссө күүс-көмө буолун өссө ити хайысханы хайыннарыахайын сахабыт тыла үүнэ-хайда турарыгар Бутан уһуйаантан эрэ хаалаатахпытына биһи кыайабыт. Онон билигин уже уустук балаһыанньалар буолуох курдуктар биһи төрөппүттэри кытта үөрэтиэхтээхпит саха тылыгар. Оннук оннук курдук буолан эрэр. Онон дьэ итиннэ эмиэ бэйэтэ туспа үлэ-хамнас онно эмиэ дьэ биһиэхэ бары бииргэ түмсүөҕүн, үлэлиэн тахсыаҕын. Кыратык рекламалыы маны, потому что блин үгүстиэхэ барыаҕа бу бастакы вариантан атын олор хайаабыта бастакы вариаҥа детсадка киирэргэ эмиэ брошюра курдук барбыта ону бу кэнники 5 сыллаах үлэбитин эбии уган биэрдибит ол үлэбэ хамнаспыт барда манна сылдьар уонна бу бриллиантовай юбилейынан бэйэбитин рекламаланныбыт бу этээстэринэн барда первый второй этаж диэн уонна оттон манна хаамай бэйэбит брендовай туохтарбытын үлэлэрбитин уктубут онон ханна да ырыттаххына ханна даҕаны хайатаххына эмиэ коллегаларын дистан бэһиттэрэ баар буолуохтара да биһин кэпсии ипси республикаҕа эмиэ рекламалыы махтал. Екатерина Семеновна, биһиги улууспут киэн туттар биир бастыҥ уһуйааммыт коллектива эһигитини бу үөрүүлээх үбүлүйдээх күҥҥүтүнэн ититик истинник Чурапчы улууһун управлениетын аатыттан тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиибин көҥүллээн. Эһиги бу улуукка уһуйаан Кыдьыкалтон сыл диэн биһиги улууспутугар оскуола үөрэхтээһин эмиэ юбилейын ылбыппыт биир бастыҥ детсад буолар бастакы детсадпыт Мичил уһуйаан буолар. Онуттан ити ыһылтан саҕалаан биһи улууспутугар уһуйааннар аллан кэлэн барбыттара. Бу сыллар тухары төһөлөөх элбэх Биһиги бу ыччаттарбытын Чурапчы нэһилиэгин билиҥҥи олохтоохторун бу уһуйаан иитэн, үөрэтэн, такайан таһаарбыта буолуой. Төһөлөөх элбэх бу Чурапчы улууһун олохтооҕо бу уһуйааҥҥа бу сыллар тухары үлэлээбит иитээччилэргэ, баспытаатылларга, туох баар бу үлэһиттэргэ махталлаах буолуохтарай. Олустук бэйэм эмиэ выпускник буолан туран Долгуйабын, махтанабын, билин олорон ханаа кэллим бу кырачаан оҕолор тахсаннар выступайдаабыттарын. Мин бэйэм 86 сыллаах выпускпун буоллаҕым дии. 86 сыллаах выпускпун. Хин балайда улаата ити тоҕон алтон сылтан, алтон биир сылтан балайда ыраах выпускпун. Ол эрэн туох диэн этэбин баарым. Наһаа үчүгэйдик аныыбын бу уһуйааны. Бу уһуйааҥҥа мин икки сылдьыбытым. Бастакы старший группаҕа ровно темаҕа историяны истэ олороммун анаан кэлбитим ясли лаах этэ дии. Ясли лаах этэ Корякина Марина Николаевна Мария Николаевна Хиндисия этэ Екатерина Семеновна биһиги иитээччибит этэ. Эмиэнэн бу сыллар көрө ити сыллар кырдьыбыт кэмнэрбин санаан кэллим олох бу курдук өйдүүбүн оруобуна 85 сыллаахха Кыайыы, Улуу Кыайыы, Аҕа дойду кыайыытын 40 сыллаах 9 маайыгар бэлэмнэммиппитин өйдөөтүм. Ынырыктаах репетиция, ынырыктаах дьэ таҥас-сап оҥостубута, дьэ бара-барабыт группабыт иһигэр быычыкайкаан ити кыра группа иһигэр репетициянэбит, бэлэмнэнэбит, дьэ онтон таҥаспыт оҥостобут, ыллаабыппыт, хордаабыппыт дэтэ, халлаах буоламмын маршруйдаабыппыт, дьэ элбэх элбэҕи. Ол онтон ыла Тыл биһиги уһуйааннарбыт үлэһиттэрэ олус эппиэтинэстээхтэр. Бу оҕолор төһөлөөх курдук бу өйбөр улахан хаалар. Ол күнү ынырыктык өйдүүбүн, ол кэпсииргэ улахан историческай мероприятиябытын дии. Наһаа үчүгэйдик кырдьыбыппыт. Ол онтон ыла бу киһи кырдьык киэн туттар. Бу улукку уһуйаан мероприятия кэллэххэ төһөлөөх курдук оҕолорбут талааннарыттан, дии талааннаахтарыттан бу биһиги иитээччилэрбит оҕолору хайдах дьарыктыылларыттан төрөппүттэр тулуурдаахтык үрдээх элбэх оҥорон бэлэмнииллэриттэн төрөппүттэргэ туспа махтал буолар. Бу маныттан төрөппүттэргэ киһи тылга киллэрэн эмиэ бу тэҥҥэ оҕолорун хайдыыларыгар үлэлэһэннэригэр эмиэ бу туспа эмиэ үлэ буолар. Онон дьэ бу кыллар программаҕын Степан Анатольевич олус үөттүк эттэ. Наһаа уһуннук туох баара бардын бэлиэтээн бу үлэни кырдьык кэрдиис-кэрдиис уоннаттан бүгүҥҥү күннээххэ турар сыалы-соругу онно биһиги бу эһиги уһуйаан эргиттиирбитин бэлиэтээн туран кырдьык киэн туттарбытын биһиги бэлиэтиибин мин эмиэ бу манна биһиги министр обязательно да кэлээччибиттэр правительство элбэх чилиэннэрэ кэлээччибиттэр бу соторутааҕыта Федосия Васильевна сис комитет председателя наукаҕа кэлэн барбыта. Уонна дьэ кэлин тахсан баран управление баран үһүбүлэһэрбитигэр эмиэ улаханнык астыммытын уһуйааннарбыт, халайааччыларбыт, иитээччилэрбит бастыҥ буолаҕыт. Онон барыгытын бу бүгүҥҥү юбилейдээх күҥҥэ кэлэн тураммын олох ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Өссө даҕаны элбэх итиилэр кэлиэхтэрэ диэммин бигэ эрэллээхпин. Уоннаттан оҕолорбут, биһиги оҕолорбутун бу уһуйаан саастаах оҕолорбут, уһуйаан оҕолортон кып-кырачаан бу оҕолорбутун биһиги бастаан социализация биэрэр, бу үөрэтэр эйгэбит наһаа маннык таһаалаах кырдьыгыттан астынатын өссө төгүл этэбин, итиилэри баҕарабын, баргыта здоровьяны баҕарабын, уонна чэчирии айдатын. Инник этэн тураммын халайаччыбар. Евдисейбер Екатерина Семеновнаҕа бу биһиги управление аатыттан эҕэрдэ суруйбутун уонна сэмэй сертификатыгын туттарарга кэллилэр. Улукка уйан коллективын бүгүҥҥү юбилейдаах күҥҥүтүнэн итиитик истиҥник эҕэрдэлииргэ көҥүллэниҥ. Уонна сэтинньи баҕарабын кылгастык, эһиги бастыҥҥыт, эһиги инноватордаргыт, эһиги философтаргыт диэммин бэйэм сыанабылбын биэриэхпин баҕарабын. Уонна баҕарабын Екатерина Семеновнаҕа ити эппиттэрин курдук 1987 сылтан салайан арааһынай дьиэлэргэ-уоттарга, араас проверкаларга бүгүн санаан кэллим. Араастаан дьэ докумуоммут игин суох буолар, соччото суох буолааччы дьэ ол дьиэлэрбитигэр онно хайдах эрэ гынан чикини кэпсэтэн, сөптөөх үчүгэй олох барыта на позитиве буолан хайдах эрэ иһин проверкалары туораан кэлбиппит диэн мин уопсайынан киниэхэ наһаа махтанабын. Эһиги сүбэлэргит, эһиги наставлениеларгыт хайхаһан даҕаны биһиэхэ сырдык сулус буолан ыйа тураллар диэн бүгүҥҥү күҥҥэ, үөрүүлээх күҥҥэ махтанарбын биллэрэбин. Биһи эһигини таптыыбыт, убаастыыбыт уонна махтанабыт. За успешное воспитание и обучение детей дошкольного возраста и неотъемлемый вклад в развитие образования ЛУСа нагрудным знаком за преданность детству награждается Пономарева Саргалана Петровна. Эдэр эрэн награждается Агафоникова Анжелика Егоровна. Почетной грамотой с нагрудным знаком и денежным вознаграждением Управления образования Чурапчинского УЛУСа награждается Иванова Екатерина Семеновна. Награждается Михайлова Дарья Ивановна. Награждается Михайлова Сардана Афанасьевна. Награждается Ефимова Сарклана Александровна. Почетной грамотой Управления образования Чурапчинского вуза награждается Ефимова Светлана Сергеевна. Максимова Наталья Егоровна. Федерации профсоюзов Республики Саха-Якутия награждается Кузьмина Наталья Николаевна. Президиум Республиканского комитета выражает благодарность Приходько Сардане Васильевне. Награждается Приходько Сардана Васильевна. Бүгүн наһаа долгуйабын. Тоҕо диэтэххэ манна бааллар мин Исаакка сылдьыбыт оҕолорум, манна бааллар студеннарым, манна бааллар мин билин үөрэтэ сылдьар студеннарым. Ону да таһынан бу детсад инновационнай үлэтигэр эмиэ тэҥҥэ үлэлээбит коллегаларым наһаа күндүтүк саныыр уонна билигин даҕаны үлэлии сылдьар коллективым. Онон бу уһуйааны Наһаа долгуйан туран эҕэрдэлиибин. Баҕарабын өссө да инникитин таһаарыылаах үлэни, оттон син биир үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэбин. Саамай тумус туттар биһиги дьоммут. Бэйиги эмэтэ биһиги аһаҕас эйгэ ситимэ диэн бу бэйэбит проекпытыгар уоһэнтэ оһуттан үлэлиибит инновационнай площадкаҕа Бу уһуйаан биһини кытта тэҥҥэ үлэлээн, билигин эмиэ бэйэтэ бу аһаҕас эйгэтин бүгүн көрдүгүт, барыта проекпыт үчүгэйдик үлэлии турар. Ону таһынан биһиги бу год здоровья диэҥҥэ быйыл научная школа аспыппыт. Уопсайынан кафедра иһинэн ол научная школаҕа ой ото диэн программа суруйуохтаах. Ол аата биһи детсад оҕото Бэйэтин кыра эрдэҕиттэн доруобай буоларыгар саха оҕотун сахалыы иитии сааты айан, чинчийэн, суруйан таһаарыахтаах. Дьэ ол онно биһиэхэ быйылгаттан наһаа үчүгэйдик киирсэн, үлэлэһэ сылдьалларыттан астынабыт уонна кинилэргэ махтал тылбытын этэбит. Онон буоллаҕына бүгүҥҥү биһиги Инновационнай үлэҕэ Министерство образования бигэргэппит приказтаах. Онтон бүгүҥҥү биһи прикаһынан биһиги эмиэ бигэргэтэбит. Бу уһуйаан биһиэхэ инновационнай площадка буоларынан уонна ОЙБОТО диэн программаҕа күүскэ үлэлии сылдьарынан биһиэхэ российскай исследованияҕа чинчийиигэ оҕолоро исследованияҕа үчүгэйдик кыттыбытын иһин биһиги ректорбыт Иннокентий Иннокентьевич Готовцев бэйэтин махтал тылларын уонна 5000 хаччынан премиятын ону таһынан бу сертификат туттарабыт. Ону таһынан биһиги бу уһуйааҥҥа коллективка эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бу Екатерина Семеновна аатыгар эмиэ махтал тылбытын биһиги кафедраны кытта саамай үчүгэйдик ситиһиилээхтик үлэлииллэригэр өссө махтанан тураммыт бу махтал тылбытын уонна научнай үлэбитин бэлэхтиибит. Инникитин даҕаны биһини кытта наукаҕа сыстын уонна үлэлээн диэн этэбит. Благодарственным письмом награждается Михайлова Сардана Афанасьевна. Здорового дошкольника диэн улахан проект үлэлиһиджабыт. Ол проекпытыгар билигин быйыл үрдээх элбэх дьаһал ыыттыбыт республиканскай. Онон бу онно үчүгэйдик кыттыбыттарын иһин биһиги махталбытын тиэрдэбит. Благодарственным письмом награждается Пестрякова Сахая Ильинична. Эр хаан өттүнэн иитиигэ көрдүгүт хайдах курдук оҕолору оҕолору иитэрин бүгүн онон биһи махтанан туран эмиэ киниэхэ Благодарственным письмом награждается Протопопов Дмитрий Савич. Награждается Мария Петровна Савина. Преподавателя, биһиги ассистеммыт, биһиги аспираммыт, инники биһиги наукаҕа сыста сылдьар үлэлиир саамай күүтүүлээх педагогпут. Уонна барыбытыгар баҕарабыт доруобуйаны, этэҥҥэ буолууну. Аха, Татьяна Алексеевнаҕа биэрбит сылан нөлүлүөхтэн хаҕалаан, онтон биир институкка барбытын гынна, онтон билигин спортивный институкка үлэлии сылдьар кэмигэр быстыспакка бииргэ үлэлии хамсыы сылдьарбытыгар махтанабыт. Уонна эн сүбэн, амман, тем более билигин бу студеннарым буолнайдар, Чурапчы улуугар буола министапар эмиэ сотору-сотору кини үөрэхтэрэ кэлэр, наһаа курсовойдара кэлэр, үрдээх ирдэбиллээх, үрдээх оттон ответственнай кыргыттар үөрэнэллэр, ирдэбили толорон туран, онон махталбыт бэлиэтин эйиэхэ эмиэ бу. Күн Ирина Семеновна үрдүк ыалдьыттар, Улукка уһуйаан бары коллектива уонна бу оҕо эйгэтигэр үлэлиир манна кэлбит туох баар үлэһиттэри барыгытын биһиги киэн тутта уонна бу Чурапчы нэһилиэгэр хаамай улахан оройуонугар хаамай улахан детсадпыт 60 сыллаах юбилейынан Чурапчы нэһилиэгин дьаһалтатын аатыттан итиитик истинник эҕэрдэлиибитин көҥүллээн. Оттон бу киһи барыта хайа даҕаны эйгэҕэ үлэлээтэ, ханна даҕаны сырытта, барыта биһиги биир сиртэн төрүттээхпит, ол эбэтэр оҕо саастан, детсадтан биһиги бары кынат анньынаммыт, бу үлэһит, хамнаһыт буоламмыт сылдьабыт. Биһиги бу оҕо бастаан детсадка кэлиэҕиттэн тахсыар дылы кинини бу обществоҕа хайдах сылдьарын уонна дьоҥу-сэргэни кытта хайдах тутта-хапта сылдьарын культураҕа бу туох баар билиигэ-көрүүгэ бардын бу детсад биэрэр. Ону бу этэллэр биэс сааһыгар дылы киһи туох билиитин ыларын барытын бу олоҕун тухары илдьэ сылдьар. Туох кини сыаннаһан, туохха убаастыыр, туох тугу таптыыр буолара бу барыта кини олоҕор хаалан хаалар дииллэр. Онон бу эһиги детсад үлэһиттэрэ бу дьон биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо бу уорсайан биһиги олохтоохторбут барыта хайдах үлэлииллэрэ, хамныыллара, хайдах дойдуну таптыыллара, хайдах бу дьоннору аҕа көлүөнэ таптыыллара барыта бу эһиги үлэҕититтэн уонна эһиги сыраҕытыттан тахсар диэмин этэбин. Бу улыбка детсадыттан үрдээх эдэр коллектив кырдьык диэ Маас Степан эппитэ харахха тумайа сылдьар диэ киһи кырдьык ону этэр бу манна орто сааскыттаҕына 34 диэн ити этэҕит отугун пулла барда бу эһиги байгыт болар бу үрдээх эдэр дьоннор кырдьык энергиялаахтар билигин өссө даҕаны үлэлиир кыахтааххыт өссө даҕаны опыт ылыаххыт өссө даҕаны элбэҕи оҕолорго биэриэххит диэн санаалаахпын уонна бу төһө да эдэр буолларгыт эһиги бу үлэлээн кэлбит бэтэрээннэргитин аҕа саастаах иитээччилэргитин кытта быстыспакка кинилэр опыттарын ылаҥҥыт үлэлии-хамныы дьарыгыттан биһи үөрэбит. Бу уорсаны биһи нэһилиэкпитигэр детсадтар бары да кимнэ позициялаах ити Афанасий Афанасьевич эппитин курдук биһиэхэ бу нэһилиэкпит депутаттар мунньаҕыгар эмиэ түөрт үс икки депутаттаахпыт бу улууска эмиэ икки депутат онон бу нэһилиэкпититтэн түөрт депутат түөрт депутат бу эбидиссэйдэр буолла. Оннотон бу хас биирдии уһуйаан коллектива барыта туох баар биһи нэһилиэкпит культурнай, спортивнай, общественнай тэрээһиннэргэ бары активнайдык кыттаҕыт. Бу биһиги үрдээн үөрэбит бу ЖК курдук коллективы кытта бииргэ шептэһэҥҥит биһиги нэһилиэкпит бу комплексно спартакиадатыгар үрдээх активнайдык кыттаҕыт. Бу биһиги тэрээһиннэрбитигэр, ыһыахпытыгар буоллун, чопчу күнүгэр буоллун туох эрэ көмө диэтэхпинэ бастакыннан кэлэҕит бу биһиги детсадтарбыт, оскуолаларбыт бу оҕо коллектива уопсайынан биһиэхэ нэһилиэк үлэтигэр хамнаһыгар олох тирэх буолар диэн дьиһи махтал тылларын этэбит. Оннуттан баҕарыам этэ эйиэхэ өссө даҕаны үрдээх үчүгдик бу оттон ити тугу эмэ этэн аһарабын дьиэ киирэргэр оттон икки сыллааҕыта үрдээх үчүгдик бырааһынньыктаабыппыт. Билигин киирдэххэ бу дьиэ тутуллубутуттан олох чыкканыр буолбут хас биирдии муннуга барыта киһи хаһаайка илиитэ, тапталлаах хаһаайка илиитэ бу творческай уонна бу оҕоҕо сыһыаннаах үрдэ үчүгэйдик даже лестничный пролеттар кытта хандар оҕону иитэр маннык хартыынанан тугунан барыта угуйа турар. Онон бу үрдэ үчүгэй хаһаайка баар уонна бу коллектив эмиэ үрдэ үчүгэйдик дьиэтигэр саҥатыттан бу олох харыстаан уонна бэйэтин дьиэтин курдук сыһыаннаһара үрдээх үчүгэй. Уонна кырдьыктыы бу детсад эрэ бу оҕо билии көрүү эрэ бириэмэ эрэ атаара кэлэр курдук буолбатах кырдьык олох дворецка олох бэйэтин дьиэлэригэр кэлэр курдук манна бу атмосфера баар буолбуттан биһиги ырыа аайы ыртахпыт аайы бэлиэтиибит уонна бүгүн эмиэ ити элбэх киһи бэлиэтээн ааста. Не барда этэн тураммын бу 60 сыллаах юбилейгытынан бу туох буолла оҕо диэн биһиги кэлэр туохпут сайдыы бара турар олохпут салҕанан бара турар диэн онон бу үрдэ үчүгэй сибэккини аҕа атан эрэр бу оҕо атан эрэр курдук эмиэ бу эбэкки үрдэ үчүгэй атан эрэр эбэккини бэлэх уунабын уонна эҕэрдэ турукку туттарабын уонна биһиги сэмэй биэстэрин салаах сертификаттары Благодарственное письмо главы муниципального образования Чурапчинский наслед вручается Охлопковой Татьяне Лукиничне. Марии Павловне Рязанской. Бүгүҥҥү дьоро киэһэ кыттыылаахтара чуолаан Улыбка детсад коллектива эһигитини бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн Чурапчы селотун уһуйааннарын коллективтарын аатыттан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит көҥүллээн. Тэрилтэни тэрилтэ оҥороллор, кини аатын ааттаталлар үлэһиттэр, айымньылаах үлэһиттэр. Биһиги бу эмиэ өр сылларга үлэлээбит дьоннор улуупка диэтэхтэринэ аан бастаан өйдүүбүт. Конечно, Екатерина Семеновна аатын кытта улуупка уонна биһиэхэ өйбүтүгэр биһиэхэ иитээччигэ иитээччилэргэ киирэллэр. Аан бастакы буллукка ула биһиги хааларбытын үлэлээбит Мария Григорьевна Кировошапкина, Светлана Степановна Тобохова, оттон кэнники сылларга бу Парасковья Васильевна Гладкина, оччолорго Ястроева, Анисия Иннокентьевна Беляева, Оксана Егоровна уонна Саргылана Петровна билигин үлэлии сылдьаллар. Оннук бу бүгүн көрөбүт наһаа эдэр коллектив бар. Кинилэр эһиги эмиэ бу аҕыйах сылынан 70 сылыгар, 75 сылыгар иһэ ааккытын эмиэ бу улуукканы ааттатар иитээччилэр диэн ааттана турарларыгар баҕарабын. Онтон бу улуукка 60 сылыгар бу араас гранынан, бриллианынан оонньоон кэлэргэр саамай оттон бу 30 били аахтым 35 сылын бу сүүрбэкки сыллаахха салайар Екатерина Семеновна. Екатерина Семеновна кырдьык оттон бу биһиги Чурапчыбыт, биһиги республикабыт бу дошкольнай иитиитэ ааттанарыгар, Россияҕа тиийэ ааттанарыгар олох улахан кылааттаах. Этэргэ дылы Чурапчы улууһугар биһиги ханнык баҕарар эйгэҕэ син маннык инники күөҥҥэ сылдьар баар буолар. Ону биһиги бу Екатерина Семеновна салайар тэрилтэтэ кини ханнык да условия олордор. Куруутун инники сылдьар диэн бүгүн билинэн туран махталбытын тиэрдэбит. Биһиги олорор кинилэри батыһаммыт, кинилэргэ тэҥнэһээри, барыта дьахтар аймах син биир добрая конкуренция бар бытта. Ол курдук бэйэ-бэйэбититтэн үөрэнэбит, бэйэ-бэйэбит тин кытта куоталаһабыт син биир. Онно официальный соцсоревнование да баар. Онон онон бары кырдьык бэйэ-бэйэбит маннык үтүөбүттэрбитин, ким ханна инникилээн иһэрин батын көрөбүт. Ол иһин ити араас семинардарга кэллэххинэ, араас праздниктарга кэллэххинэ, улыбкаҕа хайаан да туох эрэ изюминка, Екатерина Ивановна таптаан туттара туох эрэ брендовай баар буолар. Бренд диэн тылы наһаа сөбүлүүр. Оны хайаан да брендовай холор бүгүҥҥү даҕаны биэчэрэ ону көрдөрөр диэххэ. Оны чэ иннэ диэн этэн туран, биһиги Екатерина Семеновнаҕа Убастабыллаах, наһаа үчүгэй ааттаах Улыбка детсад бары коллективын, төрөппүттэрин, оҕолорун, ветеран үлэһиттэрин уонна бу бырааһынньык кэлбит ыалдьыттары барыгытын Толукчаан уһуйаан коллективын аатыттан эҕэрдэлиибит. Алтан сыллаах юбилей диэн бу наһаа үчүгэй юбилей эбит, бриллиантовай диэн ааттаах өссө үчүгэй эбит. Екатерина Семеновна онно тиийэн үлэлии турара, онно кини сирдээн аҕалан быдьа турара кини дьоло буолар буоллаҕа дии. Холобура биһиги диктатор оҕо эдэрбит отуттан эрэ таҕыстыбыт, маннык саастыбыт, букал барбы кола дэһэммит. Онон Угаппытын буолбуттан Онтон бу Екатерина Семеновна ааҕырдаах аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир креативнай, современнай менеджер, салайааччы. Айас барыта баар киниэхэ. Онтугата бу кырдьык дьиэ хаһаайкатыттан айас киирэн истэххэ сразу биллэрдии барда. Кыргыттара бэчээтэ, тоһуйбуттара үчүгэйин. Бу эйэҕэстэрин сайаҕастарын тутта хапта сылдьаллара үчүгэйдэрин киһи айа сымсыырар эрэ киһи оҕотун эрэ аҕалыах курдук бу детсадка диэн тураммыт онно оҕолорун эрэ хайыннарар буолбакка бу Екатерина Семеновна аны үлэһиттэрэ уопутуран бараннар бэйэлэрэ туспа ииппит иринэн көрө бу сайдан барбыттара бу эмиэ кини үтүөтэ буолар бу кини кинилэри олоххо ситэри бэлэмнээһинэ буолар Онон эмиэ бу туспа биир кини талаана арыллан кэллэ диибин мин бэйэм. Ону ити Прасковья Васильевна холобугар көрөбүн. Питергэ тиийэн ыҥырыллан тиийэн батта олох наһаа үчүгэйдик выступайдаан олох олох да сүрдьүөрэ кэллэ. Барты көрө олордум. Ити барта Екатерина Семеновна адьас киһи быһыытынан, үлэһит быһыытынан бэйэни олох түктүк сананар, олох. тугун хаачыстыбатын ыйытын таһарбыт диэн мин биир бэйэм сыаналыыбын уонна сүрдээх улаханнык бу коллективка махтанабыт. Бу кинилэр биһиги сирдиир сулуспут, биһиги кинилэртэн наһаа элбэххэ үөрэнэрбит уонна манна кэллэхпитинэ олох истибиттээҕин көрбүт диэн сөп, олох сайдан барабыт. Биир сиргэ турбаттар. Айа саҥаттан саҥа киллэрэн иһэллэр, киллэрэн иһэллэр, киллэрэн иһэллэр. Киһи хоруон атас пейдааҕар да курдук. Онон аҕалар коллективы көрдөрбүт киһи наһаа баҕарабын бу коллективка. Кэлиэхпитин наһаа баҕарабын, кэлиэхтэрин наһаа баҕараллар, көрүөхтэрин наһаа баҕараллар. Үлэҕитин өссө үрдүк ситиһиилэри кырдьык этэргэ эдэр коллектив барыта инникитигэр турар, өссө сайыннарыаххыт, өссө сайдыаххыт. Киэҥ үчүгэй уоҕайга үлэлиир киһи санаата даҕаны киэҥ, аныра даҕаны куйаар диэбит курдук батта. Уоннуттан бу сүрдээх дьиҥи бэдэр бэлиэ, наһаа барыта бэлиэ кэмҥэ буолла диэн. Бу барыта космоһа кытта Ити туохпут биһи хамсаныыларбыт барыта үчүгэйдик үлэлиир дьоҥҥо космос эмиэ ити курдук быыбарга тиийэ, үчүгэй главаҕа тиийэ барытын оҥорон биэрэр диэн мин сыаналыыбын. Онно саҥа дьылынан барыгытын сүрдээх үчүгэй саҥа дьыл кэллин, ситиилээх өссө саҥа дьыл кэллин. Икки, икки, икки олох үчүгэйэр аҕаллын, өссө тахсын, өссө куйаарга көтүн, өссө биһигини хайыннарын, чөрчүгүт аатын өссө үчүгэй ааттатын, доруобай буолун, дьыллах буолун. Манна мустубут бары ыҥырылаах ыалдьыттар, социальнай партнердар, коллектив, ветераннар бары көрө олороллор. Оннуттан бары эйгэ барыта хабан көрө олордообулу дии саныыбын. Тоҕо диэтэргит биһиги итиннэ сүөммүт эйгэтэ сүрдээх киэҥ. Дьэ, убастабыллаах күндү дьүөгэбитин, коллегабытын, бу эдэргэ дылы түөртэн чаһыны быһа бииргэ олох бу үлүгэр улахан үлэ устун бииргэ хаамсыбыт дьүөгэбитин долгуйан туран бүгүҥҥү долгутуулаах бриллиантовай күҥҥүнэн дьиҥ-чахчы күлүмүрдүү сылдьар эйгэ бриллиант бүтүннүү обраһа бүтүннүү эһиэхэ түмүллэ сылдьарын биһи олох билинэбит, киэн туттабыт, махтанабыт. Куруутун бастакы, бастыҥ детсад буоларгытынан эмиэ киэн туттабыт. Екатерина Семеновна, кыргыттар, туох даҕаны бу сир үрдүгэр кыаллыбат диэн суох. Киһи толкуйдуон, тохтуобакка толкуйдуон, табатык тобулуон уонна киэҥ эйгэни кытта билсиэн, бэйэтин сайыннарын эрэ наада. Онон бу эдэр коллективка баҕарабыт күүбэ биир сүүйэ, биир бастыҥ, биир инники сылдьар эһиги сайдыылаах буоллаххытына, эһиги киэҥ эйгэлээх буоллаххытына, оннук же оҕолору иитиэҕит. Оннук же оҕолорбут сайдан бараллар. Кинилэр бу олуктарын, базаларын манна оҥостоллор. Киһи буолар киһи буолар базаларын. Онон оттон ити үлэҕэ, эппиэтинэстээх үлэҕэ барыгытыгар ситиһиилэри уонна онтон этиллэрин курдук ситиһииттэн ситиһиилэр сиэттиһэн кэлэн истинэр. Бу детсад оройуоҥҥа эрэ буолбатах, республикаҕа биллэр, Россия дойдуга биллэр, ЮНЕСКО именно туга эйгэтэ эмиэ билэн олорор. Онон оттон барыгытыгар истиҥ күүстээх эҕэрдэ уонна ситиһиилэри баҕарабын. Убаастыбаллаах Афанасий Афанасьевич, Екатерина Семеновна, Маргарита Прокопьевна, Владимир Дмитриевич барыгытын коллективы бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн, дьоро күнүнэн ититик истинник Березка уһуйаан аатыттан эҕэрдэлиирбин көҥүллээх. Бэйэм тус бэйэм бүгүн долгуйан турабын. Ол курдук оттон Екатерина Семеновна иитиллээччитэ буолабын. Екатерина Семеновна мин салайааччым буолар буолаа дии. Билигин буолла коллегалар буолан олоробут. Мин түөрт оҕом төрдүөн бу холобура 2019 сыллаахха оҕолонон баран ханна бэйэм холобура онно уже десантаах буоллаҕым диэбэт да бэйэм десантпар эмиэ дьиэхпин сөбөтө буолла. Ону буолла олох хадира традиция курдук хайаан да манна халыахтаҕым курдук Екатерина Семеновнаҕа оҕом бүгүн онтон кэнсиэрдээтэ манна кыттыыны ылла наһаа үөрдүм, долгуйдум. Онон буоллаҕына Екатерина Семеновна мин бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан эмиэ бүгүн туспа истиҥник махтаныахпын баҕарабын. Улукка уһуйаан бу инновационнай үлэҕэ, инники сайдыыга биһиэхэ барыбытыгар холобур буолар. Билигин оттон коллегалар буоламмыт араас дьаһалларга тэҥҥэ кыттыыны ылабыт. Екатерина Семеновна мин халаайчы быһыытынан эмиэ үрдээх элбэх киниттэн били туохтарын ылабын. өрүттэрин ылабын, иҥэринэбин, бэйэбэр дии саныыбын. Онон кырдьык даҕаны халайааччы маннык туохха бардыгар актыыбынай, туохха бардыгар инники күөҥҥэ сылдьыахтаах диэн бэйэбэр холобур оҥостобун. Бүгүн махтаныахпын баҕарабын мин көрө оҥоробун Саргылана Петровнабытын. Наһаа ынырдык таптыыбыт Саргылана Петровнабытын олох постоянно саныыбыт. Биһи дьиэ кэргэммитигэр кини олох ураты, олох маннык уют. Биһиэхэ воспитатель, идеал воспитатель Саргылана Петровна. Уонна бүгүн ханыахпын баҕарабын Светлана Степановнаны. Светлана Степановнаттан бастаан эдэр ыалга оннук улахан көмө буолбута. Хайдар ити долгуйары Наһаа үчүгэйдик биһиэхэ күүс көмө буолбута. Ынырык активный этибит видео өстөр этибит. Просто бана семьябыт курдук этибит олох. Наһаа ураты биһитини эмиэ маннык холбуур этэ. Онон бүгүн мен кинини эмиэ саныахпын уонна махтаныахпын баҕарабын. Бүтүгэр эдэр коллективка диэтибит, курут итинник махталлаах төрөппүттэрдээх буоллун. Эһиги дьолгут бу үлэҕитин саҕалыыргытыгар маннык кыахтаах халайааччыга тиксибиккититтэн бу халайааччыга салайааччы хайдаҕый даҕаны эһиги үлэһит буолан таххыргытыгар эмиэ улахан олук уурар. Онон Екатерина Семеновна эһигитини били бүгүн бриллиантовыйга тохтоотохха аҕыс кырыыгыт барыта оонньууругун чочуйан таһаарыа диэн олох эрэнэбит уонна курутун биһиги муннук аҕыс кырыытын чочуллан биһиги дошкольнай образованиебытын ааттата тураргытыгар баҕарабыт уонна бүгүҥҥү үөрүүнэн биһиги дьүөгэбитин Екатерина Семеновнаны итиитик истинник эҕэрдэлиибит эҕэрдэбит бэлиэтин букетпытын эҕэрдэ сурукпутун туттарабыт уонна бриллиантовай биэчэринэн бэйэҕэр ылан биир кыракый кыыппах бриллиант. Кынчарылла олоробун Хаамаш истиҥ дьоммор мэлдьи үөрүүтүн тепсэҥ үлэстэбит бүгүҥҥү мин үөрүүм эһиги үөрүүгүт буолуой ото буолан кэлэн турарбытыттан өссө да махтанабын уонна оттон өссө даҕаны Чурапчыбыт ыччата хайдарын тугар үлэлиэҕин уонна маннык эдэр орто коллективы биһи кэнниттэн эмиэ наһаа үчүгэйдик ахтаан ханыы кэлэр кэлэр юбилейдарга эмиэ ааппыт ааттана махталлаах тылларынан этиллэ турар тылларбыт. Баарсу биэрит Эрдэ урбаатыгар Николай Шевченко, он кеми Кирилловна, Сакидим Левин, Кирилловна, конечно. Оннатан барыта десантка барыта баар диэммит токуйдуу атаатаан ман биэс тыһыынчалаах сертификат беребит. дошкольного образования награждается Беляева Анисия Иннокентьевна. Награждается Гладкина Прасковья Васильевна. Бу Внутрисадовскай бэйэбит махталбы бэлиэтигэр туттарыллар графикта битинэтээрибит. Оны де баһарбакка тугу-тугу биэрдэр дииллэр быһылаах. Онон именно бу улыбкаҕа кинилэр вкладтарын укпуттарын иһин бэйэбит бэлиэбитин туттарабыт. Онон Татьяна Ивановна, ой, Анисия Иннокентьевна билигин эми ыппыт буолан эрэр. Массаж. Реклама. Ласкина Прокопьева Васильевна үкү курдук дьэ международный пещера разрядтанары болохотору ипы наһаа шөтө хайдаан үүнэн гынан баран коллективтартан кыргыттар олох тэйбэттэр наада болоду хатаанньанайын оҥор ди хатаанньа бериллэр түүннэри куһаанны оҥорду чэ мөҕүллэ олороллор махталбы бэлиэкэ Пермякова Матрена Витальевна. Мотя Витальевна эдэрин көрүмэн үлэлиир биэс сылыгар республикаҕа кыттан турабын. Финалга, конечно, киирбэтэхпит гынан баран боруобаламмыппыт. Улуустан барбыппыт да үчүгэй, онон наһаа отон эмиэ үчүгэйбэт итиһи эдэр киһиэхэ наһаа элбэх авторскай ырыалардаах, билигин киирэн куоракка наһаа илиилээхтик үлэлии сылдьар, детсадын ааттата сылдьар, өссө даҕаны детсады анаан элбэҕи оҥоруо дии санааммын, аҥара махтал, аҥара аванса. Уонна бүгүн онто ветераннар көрөн олороллор, билиҥҥи бириэмэнэн көрдөхөтөн бириэмэ көрдөбүлүнэн хорҕоттон кылбата тыгыдьыт ограниченнай. Онон буолан бүгүн биһиэхэ эмиэ наһаа үчүгэй таһаарлаахтык үлэлээбит, хамсаабыт кыргыттарбыт кэлэн олороллор. Надежда Леонидовна, умнуһулаах Ефимова, Айталина Владимировна, баһаалыста тахсарбытыгар манна көрдүктэр. Кыргыттар кыргыбайдан муһуннарын көрдөрөр ортотун туруохта. Манна көстө шүйді көстөр оҕолор туһуннара манна киирэн биэрдэ. Махтал кыргыттарбар мэлдьи бииргэ сылдьаргытыгар, мэлдьи миэхэ көмө буоларгытыгар, мэлдьи эдэр коллективка холобур буоларгытыгар. Өссө төгүл махтанабын. Үлэҕитигэр ситиһиини, дьиэ кэргэнигэр дьолу. Уоннаттан биһиги коллектив аатыттан убаастыыр, таптыыр, саамай-саамай үчүгэй эбиэдиссэйбитигэр Екатерина Семеновнаҕа махтанан туран бу маннык наһаа өр үлэлээн биһигини көрөн-харайан, иитэн дьаргытыгар махтанан туран бэйэбит сэмэй букеппытын уонна бэлэхпитин туттарабыт. Махтал барытыгар Эти кырата буккуйабын ким эрэ мин барабын да отурабын да эбэтэр ким эрэ баар дөссө диэн тоҕо диэтэххэ синимен улаханнык кытыспатам сценарийга кыргыттар бартын бэйэлэрэ оҥорбуттара бэйэтэ халайан ыыттылар ол иһин мин эмиэ ыалдьыппын.